Kei tōku tahi i tēnei wā te kaiārahi i te Rōpū Mana, Hone Harawira. Tēnā koe, Hone. Scotty, kia ora Scotty. Heoi, whakaaro tōku, mā te kāwanatanga tētahi P10 wāwai hou e hoko mā ngā kaitōrangapū Māori katoa. Ah, ko Rongohau i tukuna atu rātou i tētahi mea horekau he utu, tētahi ki a koe, tētahi ki Shane, Kei hea tā. He horihori noa iho tēnā kōrero, kei te hē tēnā. Engari rawe, rawe tērā taputapu. E hoa, te pire, te pire whakahou i te Ture Whenua Māori, hai ki ngā kōrero kei te hui kōrua ko te Minita Whakawhanake Māori a Te Ururoa Flavell, a taihoa ake nei, ki te kōrero mō tēnei pire. He aha ngā kōrero ka kōrerohia e kōrero, e kōrua? Ā, mōhio ana koe he aha te kōrero tō whanaunga, a Te Ururoa, ko pai ngā mea katoa kei roto i te pire. Engari, nui atu tēnei pire i te Paipera Tapu aha. Tērā te nui o te pire. Ā, e rua ngā Māori ko kitea i te pire mutunga. Ko Te Ururoa tētahi, me tōna tuahine a Marama. Mēnā ka taea mā mātou te noho tahi, te kōrero tahi, ka pai tērā. Pai te noho tahi, te kōrero tahi, te whakawhitiwhiti kōrero. Engari, ki ahau nei mō tēnei pire, I te mea he pire mō te whenua, tukuna mā te iwi hei kōrero, tukuna mā te iwi hei whakamana. Mēnā e tika ana, mā rātou tērā hei kōrero. Ehara i te mea mā māua anake ko Te Ururoa ko hau. Engari, hei whakarāpopoto i te ia o ēnā whakaaro, kei te hapa tonu tēnei pire ki tāu te tiro, kāre koe i te tino whakaae ki ōna āhuatanga o te wā nei? E hoa, kore au kitea. Tērā te nui o te pire, kore au kitea. Engari, wētahi e mea ana kei roto, wētahi mea pai kei roto, engari ko ōna raru kei konā tonu. Pēhea te ture takutai moana? Kua hipa te wā e, mō te tāpae kokoraho, kerēme rānei, mō ngā takutai moana o te rohe o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā iwi. Kotahi anake te iwi Māori kua whai mana ki tō rātou takutai moana i raro i te ture takutai moana, arā ko ngā Māori o Rakiura. E kī ana a Marama Fox o te Rōpū Torangapū Māori, me panoni tēnei ture, me whakarerekē i tēnei ture, me whakahou i tēnei ture, kei te whakaae koe? Tuatahi, maumau tāima te tuku kerēme mō tō takutai moana mene kore te kāwanatanga e whakaae kia whakahokia. Tērā te tuatahi. Tū atu, ā, E kore taea a Marama te whakahurihia i te ture kino ki te ture pai. Engari mena hihi ana kia panga atu i tēnei ture, kia tīmatangia anō te tuhi i tētahi pire kia whakamana ai tō tātou takutai moana, māku e tautoko, māku e tuhituhi anō hoki. Pai rawa atu pea te kōrero a Makere Mutu o Te Rūnanga o Ngāti Kahu i tēnei wiki i kī ake rā ia, kaua mā te iwi Māori e tono, e kerēme rānei i ngā takutai moana, me haramai te kāwanatanga ki te whakatakoto kerēme ki te iwi Māori mō ngā takutai moana, nā te mea nō te Māori kē ngā takutai moana. Kei te tika rānei tēnā kōrero? Ahakoa kata pai ana au te kite i tōna kōrero, tautoko ana au i a ia, tautoko au i a ia. Me te, me te katoa te motu e tautoko ana i a Ngāti Kahu e tū pēnei ana me te kōrero pērā. Kaua e mea atu ki a mātou, nā wai te takutai moana, nā mātou, nā mātou mai rānō. Mene he kerēme tā koutou e te kāwanatanga, haere mai ki tōku marae. Hākinakina e hoa, kua hui koe ki a Rīki Aotearoa, he aha ngā kōrero o te wā mō te rīki i Te Tai Tokerau? Ā, tuatahi ko whakaae te Rīki o Aotearoa kia ōrite ai te mana o Te Tai Tokerau Rugby League, TTRL, ki tērā o Rugby League Northland, Tū atu ko whakaae anō hoki kia uru atu ngā kaitākaro katoa Te Tai Tokerau, ā, ngā tāne, ngā wahine, ngā taitamariki ki ngā tīma o te Northland Swords. I tēnei wā, kore tahi ana māua ko, ko Northland ki ngā take e pā ana ki te pūtea, ā, ki te poari hou, ki ngā ture whakahaere i te kēmu mō te Tai Tokerau whānui. Nō reira, mihi atu ki te Rīki o Aotearoa tautoko kaha nei kia tū ai te kaupapa Māori i roto i tō mātou rīki. Ka rawe Hone, ka rawe. Kōrero pai tēnā hei whakakapi i tā tāua kōrero. Ngā mihi nui ki a koe.